Tere! Mina olen Eija Aus ja sa vaatad Rahvaraamatu sisuhäälingut Raamaturännak. Täna on meil külas kirjanik, näitleja. Tere, Elisabeth! Tere! Riinsalu! Tere! Ma siis kohe küsiksingi, et kuidas see juhtus, et sa oled raamatu kirjutanud? No, esiteks ma tahaksin sind korraks korrigeerida, et mina ennast ise kirjanikuks ei pea, et ma olen kirja pannud oma mõtteid ja ma arvan, et kirjanik on ikkagi selline inimene, kes teeb päevatööd selle kirjutamisega ja teenib elatist kirjutamisega ja ütleme, mina seda enda kohta päris väita ei saa ja on ka vahe tegelikult kirjandusel ja sellisel ütleme siis mõtisklustel, nagu siis mina olen siia kollasesse raamatusse või õigemini edasi.org poolt tehti mulle selline ettepanek, et ma olen sinna kirjutanud juba mõned head aastad veergu ja mis viga niimoodi raamatuid välja anda, et töö on juba tehtud ja siis pannakse kogumik kokku, et ütleme, et lihtsalt täpsustuseks, et see ikkagi ei ole vist päris kirjandus, et tuleb teha vahet kirjutamistel ja kirjutamistel, et ongi ju veerukirjutajad, kolumnikirjutajad, ma ei tea, tänapäeval on veel igasugust muid meediume, kus on võimalik oma mõtteid edastada, et see on ikkagi selline, jah, nagu ma selle sissejuhatuses ütlen ka, et kunagi ma olin laps, siis mul oli selline valge kaustik, mille peale ma olin kirjutanud minu mõtisklused, et ega see suurt ei erine, ütleme, sellest, mis siin kollaste kaante vahel nüüd on, et need on ikkagi siis minu mõtted ja ma olen väga tänulik, kui keegi neid ka on võtnud vaevaks lugeda, et see päris nagu kirjandus, ma arvan, ei ole, ta on selline kolumn siis. See on huvitav, et Eestis on sellel kirjaniku nimetusel on nii suur kaal, et ta ongi nagu justkui mingisugune püha amet mõnes mõttes ja et see, et kõik see meie, kes me oleme natukene vanemad, elukogenumad, siis meie põlvkonna jaoks on kuidagi selline, et keegi peab nagu ütlema su kohta kirjanik. Aga et see noorem põlvkond olevat nüüd selline, et kui keegi on umbes mingi oma blogi kante vahele pannud, siis ma olen kirjanik. Aga samas inglise keeles writer on inimene, kes kirjutab. Et see ei pea olema su igapäevatöö, aga et sa kirjutadki, ma ei tea, moeblogisse kirjutad, veebi mingeid asju, sa oled inimene, kes selle kirjutas, writer, et sellest juba piisab või siis nagu author on ka selline, et nojah, võib-olla ongi, ma ise võib-olla eelistaksingi sellist autorit tegelikult, et see on võib-olla, ei ole tõesti nii kaalukas kui kirjanik, aga kirjandus ikkagi on selline lugu alguse ja lõpuga või siis mitte tänapäeval on ka niisuguseid lugusid, mis on lihtsalt sellised mingisugused hõllandused on ju, et kirjandus selles mõttes ikkagi minu looming. Ma nüüd ei tea, kas see selline mõtete avaldamine, et kas see on just päris looming. Et seal on ikkagi, minu jaoks on seal mingisugune vahe. Aga jah, mul on hea meel, et see raamat igal juhul ilmus, et selle eest ma olen väga-väga tänulik. Aga kuidas see juhtus, et edasi.org siis teadis üldsegi su poole pöörduda ja aimas, et sa oskad kirjutada? Jah, selle algus on tegelikult läheb tagasi sinna päris ammusesse aega, et ma arvan, et kuskil 20 aastat tagasi ma kirjutasin kunagi Eesti Naisele veergu, igakuist sellist tagakaane või tagakaanel, mitte tagakaanel, vaid seal viimasel leheküljel oli selline. Ja selle ettepaneku tegi mulle toona Tiiu Suvi, sest et ma ühes intervjuus mainisin, et kui mul on keeruline või raske olla, et või on üldse mingisugused elulised läbielamised, need ei pruugi alati olla ka negatiivsed, vaid ka mingisugused sellised positiivsed, et ma kirjutan päevikut. Ja ta siis mingi aja pärast sain ta käest kõne ja et ta ütles, et kas sa oleksid nõus kirjutama, toona töötas Eesti Naises, et kas oleksid nõus kirjutama Eesti Naisele sellist veergu. Ja see oli minu esimene nii-öelda proovilepanek. Ja ma mäletan, et üks minu sõbranna, kes on ajakirjandustaustaga ise, kes on ajakirjandust õppinud, suurim kiitus oli, kui tema mulle ütles, et sa kirjutad päris hästi.
et ta on väga selline nõudliku maitsega inimene üldse ka kõikide asjade suhtes ja see oli nagu suur tunnustus mulle. Aga siis Janek Uibo edasist siis mitu aastat kuidagi koputas mu uksele ja isegi ükskord tuli Linnateatrisse valvelauda, et kas tal oleks võimalik minuga kohtuda ja siis ma isegi käisin ja istusin temaga, aga ütlesin talle kogu aeg ei, et ma ei saa ja et mul on nii palju tööd ja et ma ei oska niimoodi veel oma aega planeerida ja siis, aga siis tuli koroona, eks ole, mis oli selles mõttes paljudele inimestele kas õnnetuseks või õnneks või õnnistuseks, et see oli just selline aeg, kus oli mul, ütleme, erialalist tööd teha keeruline, sest kõik teatrid olid suletud, kõik igasugused filmivõtted olid pandud pausi peale ja siis ta helistas mulle ja ütles, et võt, nüüd on aeg. Ja ma ütlesin, et mul ei ole mitte midagi öelda ja siis ta ütles selle peale, et mõtle mõni parem vabandus välja. No ja siis hakkaski see pihta ja see oligi tõesti, nüüd juba ligi 5 aastat tagasi. Aga kas sa oled ka mõelnud, et need, mis sa 20 aastat tagasi kirjutasid, et need tuleks üles otsida ja kaante vahele panna? Need mul kuskil arvutis on, et ma olen isegi ükskord kui ma hakkasin kirjutama Anneli Peebost seda, seda ei tohi või ei saa nimetada elulooraamatuks, aga selliseks inspiratsiooniraamatuks või nagu eluraamatuks, et siis ma vaatasin igaks juhuks mingisugusel sellisel enese kahtlemise hetkel üle, et mis ma siis kunagi olen kirjutanud ja et ma ei tea, kas need nagu kannatavad sellise kaane ja neid ei ole nii palju, see oli ainult kas aastakene või midagi niisugust. Ja need tekstid, mis siin on, mis ilmusid kolumnidena, et kuidas sina kolumni või verku kirjutad, et kas sa kirjutad siis, kui sul juba on midagi, millest kirjutada või teil on kokkulepe, et sa teed korra kuus või? See on kokkulepe niimoodi, et alguses oli korra kuus ja nüüd on olnud 2 nagu kuu tagant, et eks see on nagu kõikide asjadega alguses on raskem ja pärast tekib teatud vilumus, et alguses ma võib-olla nägin rohkem vaeva, aga see põhimõte võib-olla oli ikkagi mul sama, et mõte, ma teadsin, ma pidin iga kuu kirjutama midagi, et siis see mõte hakkas jooksma üsna varakult, aga siis selle nii-öelda teostamise või vormistamise peale ma jõudsin alles, ütleme siis enne seda, kui tähtaeg kukkus. Ja nad on selles mõttes ka väga paindlikud, et kuna tegemist on ju veebiväljaandes ilmuva tekstiga, et mul ei ole mingisugust sellist, mis kuklas ripub, et nüüd nui 4, et kui mul on olnud ka keerulisemaid ja pingelisemaid tööperioode, kui ma ei ole tõesti jõudnud vaata et süüagi, et on olnud proovetendus ja vahepeal seriaalivõtted, et siis nad on ka vastu tulnud, et ma olen näiteks vahele jätnud 1 kuu või midagi sellist, et jah, et see on ka väga tore, et ei ole sellist nii kohutavalt suurt painet, et just selleks kuupäevaks peab ilmuma see tekst. Aga jah, et on mingisugune mõte hakkab kerima või märkad midagi, mis sind elus puudutab või mis sinuga juhtub, sest palju on seal selliseid, ütleme, juhtumisi, mis ja siis kuidagi sellest see käib muga kaasas, ma arutan võib-olla seda mõne inimesega, mõne lähedasega, näiteks oma abikaasaga või oma õega või oma õe tütardega või oma lastega. Ja siis kuidagi vormistan selle siis ära. Kas sul on endal ka mõni selline lemmiktekst, mõni lemmikveerk, mida sa mäletad, et võt see, kuidas see must välja tuli, see lihtsalt voolas, see tuli iseenesest, kui ma seda loen, siis kõik need laused on seal nii ilusad ja et mingid sellised lemmiktekstid? Niimoodi ma ei oska võib-olla öelda, aga üks tekst, mis tuli sellest, kui oli selline poliitiline hetk riigis, kus nagu Guido Kangur väga ilusasti ütles, et appikene hommikul ärkad üles ja mõtled ja vaatad, teed uudised lahti, vaatad, mis nüüd on veel, mis täna veel on nüüd öeldud või tehtud. Ja siis kuidagi ma mäletan, ma mõne inimesega ka rääkisin ja üks kolleeg, kes ei ole, ütleme, näitleja, aga kes on teatris töötav inimene, ütles, et sa pead kirjutama sellest, sest sinul on see hääl, et sinul on antud see võimalus väljendada.
sest kõik kogu aeg rääkisid sellest, kuidas see mõjutas meie elu ja kõik olid nördinud sellest, et oli üks selline võimul olev inimeste grupp, kes siis kasutas ka sellist kõnepruuki, mis võib-olla kõigile ei sobinud ja oli selline, pani pehmelt öeldes hämmastuma inimesi. Ja siis ma mõtlesin, et hea küll, ma kirjutan. Ja see tuli niimoodi ühe hooga, et ma ei pidanud tõesti, aeg-ajalt mul on, ütleme niimoodi, et ma kirjutan sellise sissejuhatuse ja teema arenduse ära ja siis järgmisel päeval panen nagu lipsu peale asjale. Aga selle tekstiga tuli tõesti nii, et see tuli nagu ühe hooga minu seest lihtsalt välja. Mm-hmm. Aga räägi sellest Anneli Peebo raamatust ka, et sulle tehti ettepanek see kirjutada, et mis sa sel hetkel mõtlesid, kui sa sellise ettepaneku said? Jah, see oli ka tellimustöö, eks ole, et mis ma mõtlesin, ma olin muidugi väga liigutatud, ma olin väga, ma arvasin ka, sest me oleme kasvanud suhteliselt sarnasel ajal ja meid on kuidagi niimoodi ka õpetatud, et mis nüüd mina umbes ja et esimene mõte on see, et kuidas ma seda oskan, kuidas ma seda teen või et ma ei ole ju isegi, ütleme, ooperimaailma või süvamuusikamaailmaga seotud ja see ei ole ka mingisugune autobiograafia, et ma teadsin, et ma ei tahtnud kirjutada sellist raamatut, et kus on ainult faktid, et see oli nagu minu selline nägemus sellest inimesest või nende kokkupuudete põhjal, mis mul temaga oli, et võib-olla julgustuseks mõnele inimesele, kes tahab ka selliseid suuri tegusid teha, nagu tema on teinud ja laia maailma minna, et ma olin ikkagi väga, ütleme, kõrvust tõstetud, et minule see ettepanek tehti. Aga siis kohe tuleb ka see hirm, et kas ma saan hakkama, eks ole. et jah. Ja kas selle jaoks pidid eraldi võtma, ma ei tea, aega teatrist eemale, et nüüd ma mingeid tükke ei tee või sa suutsid seal kirjutamise ajal neid mõlemaid töid ikkagi nagu ette nähtud mahus kuidagi täita või? Jah, see õnneks läks kuidagi niimoodi sobivalt, et ma ei pidanudki, ütleme, oma põhitöökohas mingisugust pausi võtma, et mulle näitleja tööl on ju, ütleme, see hea voorus, et kui ei ole proove, siis sul on ju päevad vabad, et õhtul lähed etandusi mängima ja mulle sattus see kirjutamise aeg just täpselt sellisesse hetke, kus mul ühed proovid lõppesid ja teised ma teadsin peavad algama alles järgmine sügis, et nii-öelda kevadest kuni jaanipäevani oli mul selline, märtsist kuni jaanipäevani oli mul selline auk. Eeltöö oli mul tehtud, intervjuud olid tehtud, ütleme selline kondikava või idee, et kuidas ma selle raamatu üles ehitasin, see oli mul olemas. Et ma teadsin, et lihtsalt see on nüüd see aja auk või aja aken, kuhu ma pean, ütleme, sellise enesedistsipliiniga mahutama siis selle töö ära tegemise lihtsalt. Ja ma arvan, et see oli mulle väga suureks, see oli väga hea, et ma selle raamatu, et ma sain selle šansi või võimaluse kirjutada selle raamatu, sest see andis mulle sellise kindlustunde, et ma suudan küll. Et ma nüüd, ütleme, see kevad just lugesin väga palju selliseid, ütleme, kuidas siis, tehnilisi raamatuid kirjutamisest. Stephen Kingi On Writing näiteks ja siis oli seal veel teoseid, mida ma lugesin. Et nad ju kõik ütlevad seda, et kirjutamine algab sellest, et lihtsalt tuleb alustada selle protsessiga, tuleb hakata kirjutama. Et kui me käime ringi pea huvitavaid mõtteid täis, et see ei ole kirjutamine. Kirjutamine algab sellest, et istuda laua taha ja alustada. Jah, mina võib-olla vaidleksin natukene sellele vastu, et just võib-olla nagu ise tunnen, et mul on suur areng toimunud selles, et ma varem arvasin, et kirjutamine on see, kui ma olen kusagil ekraani taga või ma ei tea, pastakas ja paber on käes, aga et nüüd kuidagi ma olengi aru saanud, et minu kirjutamise nii suur osa on jalutamine näiteks. Et need laused ja need mõtted ja need tegelased, et need võivad tekkida mul jalutades ja et siis varem oli see,
et ma päeva lõpuks ütlesin endale, et näed, raisatud päev, sa ei kirjutanud sõnagi, aga tegelikult võib-olla ma sel päeval mõtlesin välja nii palju asju jalutamise ajal või söögi tegemise ajal, mida ma elu sees poleks arvuti taga istudes mõelnud, et kui sa lihtsalt istud selle, et siis nüüd mina nimetan ka seda protsessi kirjutamiseks. See on tõsi, absoluutselt tõsi, ma olen täiesti sinuga ühel meelel, et ega mina kirjutasin ka niimoodi, et ma hommikul käisin koeraga jalutamas ja siis käisin ühes oma lemmikkohvikus, mida ma seal tegin, istusin, rääkisin mõned sõnad juttu seal inimestega, kes on juba, ma muutusin nagu stammkundeks seal, kogusingi inspiratsiooni või nagu isegi ka see, kui sa häälestad ennast mingisugusele tegevusele või protsessile, kui sa rahuned, et ega siis tänapäeva maailmas on väga raske ausalt öeldes istuda ja hakata nüüd pihta, eks ole, sest kogu aeg on igasuguseid plinge ja plõnge ja visuaale, mis su ees kogu aeg vilguvad ja ka see, ütleme siis selline keskendumine ja tähelepanu koondamine on aina raskem ja raskem. Et selles mõttes ma olen suga ühel meelel, et ka selline protsessi osa, nagu, mis ei ole nagu otseselt kirjutamine, et see on ka loometegevus loomulikult. Sest ka näitleja töö on ju ikkagi väga literatuurne amet, et sa puutud kogu aeg kokku väga-väga heade tekstidega, maailma nende parimate tekstidega. Kas sa mäletad, kui sa lavakasse läksid, et kas alguses ma ei tea, lugemiskoormus oli väga suur, oli see väga raske? On sul sellest kuidagi mingit meenutust? Ma ei ütleks niimoodi, sellepärast, et ma olen eluaeg olnud ja selleks hetkeks, kui ma lavakasse astusin, ma olin ka juba 22-aastane ja et ma olen eluaeg olnud lugeja inimene ja kodus meil oli palju raamatuid ja vanemad lugesid kogu aeg ja õde luges pidevalt, et ütleme, et neid näitemänge peab küll päris palju lugema, jah, ja neid kõiki ju ei olnud ka, ütleme, sellises kooli kohustuslikus programmis esindatud, mida pidi lugema, aga mul ei olnud keeruline seal lavaka ajal, selle just mis puudutab lugemist, et see on üks, mida aeg edasi, see on ka tegelikult üks toredamaid osasid minu tööst, et see niisugune laua taga puurimine ja selle materjaliga tutvumine ja siis nende tegelaskujude analüüsimine ja see mulle nagu tegelikult väga-väga meeldib. Vanasti ma tundsin, et kui ma olin noor, et ma ei taha üldse proovi teha, et ma tahan kohe lavale minna. Aga no siis andsin endale aru, et võib-olla keegi publikust ei tahaks sellist teatritükki näha, millega eriti proove pole tehtud. Et nüüd, kus ma olen vanem, ma naudin just seda, ütleme siis seda sellist analüüsimist ja need on minu lemmikosad tegelikult sellest tööst. Aga on sul olnud ka mingisuguseid rolle, kus ma ei tea, loed selle näidendi läbi ja siis mõtled, et nagu see naine siin tekstis, ma ei saa tast midagi aru, ma ei ole nõus ta valikutega, nagu ma ei pääse ligi sellele karakterile, et sa oleks pidanud näiteks, ma ei tea, juurde lugema mingisuguseid romaane või juurde lugema ajalugu või et endale nagu maha müüa või nagu panna mõistma seda karakterit. Ma arvan, et just need on olnud need kõige huvitavamad tööd, kus ma olen pidanud, ütleme, kaevuma ja lisaks lugema. Ja ütleme näiteks, ma võin näitanud tuua kohe, kui me tegime Elmo Nüganeniga Draamateatri ja Linnateatri koostööprojekti Tom Stoppardi triloogiat ja meie mängisime seda Laevaauku osa, kus ma siis puutusin kokku Vene revolutsionääridega ja nende abikaasadega. Ja tõesti lugesin Lotmani neid tekste ja kuulasin Vseviovi neid raadiosaateid ja ühtlasi käis ka meil ajaloolasi rääkimas sellest perioodist, nendest naistest, sest ütleme, need olid ka väga sellised huvitavad tegelased ikkagi. Näiteks ka, kui me tegime Anu Lambiga Kesköö päikest, mis oli siis Tuglase ja pidime metsikult lugema neid Tuglase novelle ja ma tahtsin ka Tuglasest rääkida kui ühest oma lemmikkirjanikust. Ja siis ma mõtlesin ka, et see oli veel selles mõttes hästi õpetlik aeg, et ma olin just sünnitanud oma teise lapse, olin olnud pikalt lapsega kodus ja tulin tagasi ja siis oli justkui tagasi koolipinki minek, et uuesti nende Tuglase novellidega. Ja isegi mõtlesin, et miks me peame neid nii palju lugema, aga et see oli kohutavalt vahva taust ikkagi, mida me pidime uurima selleks, et seda tükki teha.
ja Douglase novellid mind mingisuguses väga õrnas eas sellises seal gümnaasiumi esimeses või teises klassis mind väga mõjutasid ja väga, ma ise olin hästi selline tundlik ja idealistlik laps. Küllap olen ka täiskasvanuna selline, et ma arvan, et selline mingisugused esimesed väikeste selliste jutukeste katkendid ja katsetused ma kindlasti tegin sellise Douglase vaimus, ja siis ma võtsin kaasa ka Hermann Hesse Lõputu unenägu, mis on ka selline muinasjuttude kogumik või selline muinasjutt tegelikult. Et ma ei saanud küll tol ajal sellest eriti midagi aru, ma arvan, aga ma mäletan, mis tunde see minus tekitas, kui ma neid lugesin, et võib-olla Hesse, ütleme, on suhteliselt keeruline asi, mida lugeda, aga tol hetkel, tol õrnas eas see mind väga nagu kuidagi puudutas või mõjutas just nagu mingisugusel sellisel fantaasia või rännaku või metafüüsilise olemise nagu raames, et jah. Mina proovisin lugeda Steppi hunti esimest korda, kui ma olin, ma ei tea, 25 või kuidagi, et kuna ma ei käinud Eestis koolis, siis see on mul kohustuslikus kirjanduses ja siis lugedes seda selles vanas, mis asi see on, miks nagu, mis asja ja siis mingi hetk mu noor sugulane, kes oli just 15-16, siis küsin, mis sa loed? Siis ma loen Steppi hunti ja siis mul vaesekene, nii kahju, sest just oli, mis asja, et see on kõige ägedam raamat, ma nii armastan seda. Ja siis mul miks sa seda armastad? Ja siis ta nii kirglikult, nii hästi rääkis mulle sellest Steppi hundist, mulle mingi, et okei, seda raamatut ma tahan lugeda, millest sina räägid. Jah, et mõnikord ongi niimoodi, et tegelikult võib-olla sa mõistusega ei peagi kõike haarama, sa ei pea, ega siis kirjandus ei ole loodud ju kirjandusteadlastele, et kirjandus on loodud ikkagi ju lugejatele ja kui see tekitab sinus sellise mingisuguse vaimustava tunde, siis on, ma arvan, juba, kui see on hästi kirjutatud tegelikult, nii lihtne, kui seda ka öelda ei ole ja seda valemit muidugi täita on väga keeruline ja tehke järgi, eks ole. Aga siis ongi juba hästi, mina arvan. Aga keegi siin mõni aeg tagasi ütles, et Bulgakovi Meister ja Margarita on selline raamat, et väga paljud meist lugesid seda 16-aastasena ja see oli kohe maamust, milline vapustav asi. Aga et siis, kui sa loed seda näiteks 30-sena, siis on nagu mingi, mida see 16-aastane üldse sellest arugi sai. Et see tead, seal on nii palju tasandeid, erinevaid tasandeid ja tõesti ongi hea näitekirjandus täpselt samamoodi on ju nagu sibul, mille sa koorid ja sealt tuleb ja tuleb ja tuleb, siis voolavad sul pisarad selle vastuvõtjana ja siis enam ei voola ja siis sa saad mõistusega aru mingitest asjadest, saad tänu elukogemusele aru. Ikka ma ütleksin, et võib-olla ka kooliprogrammis näiteks ongi mõningaid teoseid, mis võib-olla liiga vara tutvustatakse inimestele, aga samas võib-olla see on õige, sellepärast, et ega ei peagi võib-olla kõikidest asjadest aru saama, aga kui sa oled seda juba kord nuusutanud, siis võib-olla sul on võimalik selle juurde tagasi tulla ja hoopis teisel tasandil sinna tagasi tulla, et ma arvan, et ka Tõde ja õigus on üks selline romaan, mida võib-olla üks 16 või 17-aastane inimene ei mõista niimoodi, kui näiteks kas või juba 25-aastane inimene. Ja hakkasin Tõde ja õigust uuesti lugema, siis kui see film hakkas välja tulema ja siis ka imestasin, et see on nii köitev, need karakterid, need lood, kõik et juba mingi esimestel lehekülgedel tõstetakse feminismi teema ja nii edasi, aga et nooremana tõesti oli mingi, miks me peame seda lugema. See oli üks suur vaev ja äng ja jäigi meelde ja tegelikult võib-olla rikutakse kogu Tammsaare loominguga tutvumine mingis mõttes teatava jaani ära, et me ei taha seda enam kätte võttagi, see on üks suur kannatuste rada, aga et tegelikult ta ei ole. Ta on väga ilus romaan ikkagi, tüvitekst nagu öeldakse. Aga sa ütlesid, et sinu peres on alati palju loetud, et kas sa mäletad enda lapsepõlvest mingisuguseid suuri lemmikuid? Minuga oli veel selline huvitav lugu, et ma lisaks sellele, et ma olin tundlik ja idealistlik laps, olin ma ka väga elavaloumuline laps ja ma hakkasin siis minema esimesse klassi, kui minu vanemad vaatasid, et oi, ta on muidu küll täitsa ju hea kohaselt arenenud, aga lugeda ei oska veel. Ja siis ma mäletan neid tunde õhtul, kui ma istusin
Minu isa lapsepõlvest pärit raamat Veera Saare Sõit Mustikametsa, ma mäletan isegi selle esikaant ja pilte, kahjuks mul seda kaasas siin ei ole. Aga ja nüüd hakkame lugema ja mulle üldse ei meeldinud. Nii palju põnevat oli õues ja nii palju oli igasugust asju teha ja ma ei tea, ma ei tahtnud üldse. Aga kui ma siis ikkagi selle maigu kätte sain, no siis läks, et esimene kokkupuude võib-olla kõige suurem, millest ma võin öelda, et minust sai lugeja inimene, oli siis ikkagi naksitrallid. Ja ma võtsin kaasa just selle raamatu naksitrallide, jälle need naksitrallid, kus on siis teemaks on, kui naksitrallid saavad kuulsaks pärast seda, kui nad on nad on siis kasside ja ka siis rottide poolt vabastanud linna ja tahavad minna puhkusereisile mere äärde, mida nad läbi mitme raamatu juba on unistanud, millest nad on unistanud ja mida nad on tahtnud. Ja siis nad avastavad, et nad on järsku kuulsad. Ja kuidas nad siis selle... See on nii tore raamat, et siin on lisaks nagu nende põhitegelastele, mis on ju ka kohutavalt vahvalt välja mõeldud kolmik, eks ole, Muhv, Sammalhabe ja Kingpool, täiesti sellised ikkagi ikoonilised tegelased Eesti lastekirjanduses. Siin on väga vahvaid kõrvaltegelasi. Ja ma arvan, et näiteks nagu õde Kirsipuu, kes on üks medõde, siis üks daam, kellel on hästi palju kõlisevaid ehteid küljes ja kes varastab, kidnapib siis Sammalhabeme ja tahab teda kodustada. Ja siis on siin veel ka sellest daamist vapustavad Edgar Valteri illustratsioonid ka loomulikult. Ja siis on siis siin loomaaia-töötaja, kes pärast siis elevandiga päästab Sammalhabeme sealt, sest see daam riputab Sammalhabeme harjavarre ja siis kandekotiga õue, sest Sammalhabe tahab ju magada värskes õhus, et ta ei saa ju toas magada. Et ütleme, et ma arvan, et nii see daam kui ka õde Kirsipuu, nad olid sellised tõesti värvikad, vahvad kõrvaltegelased, mõjutasid minu arengut ja kasvamist väga, väga suurel moel, et ikkagi ma arvan, et naksitrallid tegid minust lugeja inimese ja oli mingi periood, kus ma lugesingi ainult neid naksitralle. Jälle võtsin selle esimese raamatu, siis teise raamatu, kolmanda ja siis võtsin neljanda raamatu, kus nad seal huntidega mässavad. Ja sellest tuli ka, ütleme, ma sain nagu maigu suhu, mida tähendab lugemine tegelikult, et see ei pea olema alati selline turvaline tunne, aga sest et raamatus võib ju olla väga palju põnevaid ja ka õudseid ja ka hirmutavaid juhtumisi on ju. Aga et see tekitas sellise, ikkagi mingis mõttes võib-olla põgenemise tunde maailmast, sellise võib-olla siukse metafüüsilise aja, ma ütleksin. Et see on see, nagu, mida ma täiskasvanuna ka ootan ühest heast raamatu lugemise kogemusest, on see, et tekib mingi teistmoodi olemine ja teistmoodi aeg, kui sa raamatut loed. Aga enne seda ma mäletan, kui ma lugeda veel ei osanud, siis mind mõjutasid väga palju siuksed raamatud, näiteks nagu Elus loodus oli üks selline siniste kaantega pehmekaaneline selline anatoomia teadusraamat, mille pilte ma väga suure huviga uurisin. Ja siis oli Eerik Kumari lindude atlas, mida ma ka väga hoolsalt uurisin. Ja siis oli meil kodus sellised Eesti rahvarõivad, selline raamat oli. Seal oli ka mitu raamatut, seal oli väga palju selliseid teaduslikke kirjeldusi ka selle kohta, nende rahvariiete kohta, aga oli ka pilte palju. Et ühesõnaga need raamatud mõjutasid mind ka suuresti. Aga loomulikult ka kõik Astrid Lindgreni raamatud, nende peal oleme, meie põlvkond on üles kasvanud ja ma ei kujuta ette, mis oleks saanud minu lapsepõlvest, kui ma ei oleks lugenud Karlssonit või väikest Tjorvenit, Pootsmani ja Moosest või Kalle Blomqvisti või et need lood ikkagi mõjutasid, ma arvan, meie põlvkonda tohutult, kes on seal, ütleme, 70. lõpus või 80. alguses sündinud,
et palju, ma arvan, inimeseks kujunemisel aitasid meid Astrid Lindgreni teosed. Kahtlemata. Kas sa oled ka audioraamatuid sisse lugenud? Olen ja ma väga naudin seda tööd, et teen seda siiamaani ja seal olen lugenud peamiselt ka ühte Rootsi autorit, Camilla Läckberg, kellel on väga vahva seeria kriminaalromaane, aga siis, mis on paigutatud nii-öelda tema, ma ei tea, kas ta on ise, tal on mingeid sidemeid ka selle kandiga, et need on seal Lääne-Rootsi rannikul toimub siis tegevus, et see Göteborgi lähedal, ütleme sellises idüllilises Sadamaa külakeses. Jah, olen lugenud. Kas, kui sa lähed audioraamatut sisse lugema, sest ma ise küllalt palju kuulan audioraamatut ja ma iga kord mõtlen selle peale, et kui sa lähed audioraamatut sisse lugema, kas sa lähed nagu niimoodi, et sa teed raamatu esimesest leheküljelt lahti ja siis hakkad nagu mikrofonist lugema või sul on ikkagi küllalt palju mingit eeltööd, et sa pead näiteks enne kodus vaatama, et kas sa nimesid oskad hääldada või et näiteks kui sa teed võib-olla nagu natukene kellegi häält, seal moondad, et siis sa pead enne teadma, kas see on nõme tegelane või see on tore tegelane või et kui sul lihtsalt näiteks keegi ütleb appikene ja alles mitu lauset hiljem ütleb, et ütles ta vihaselt näiteks või kuidagi, et kas sul on ettevalmistus enne, kui sa lähed lugema? Loomulikult pead sa selle töö ära tegema, sest et aga selle konkreetse Camilla Läckbergiga on nii, et mul on õnneks vedanud, ma olen kõiki tema neid raamatuid enne lugenud, et mul oli nagu selle võrra lihtsam. Aga kui ma lugesin kunagi Viivi Luige varjuteatrit sisse, siis me isegi andsime plaadi sellest välja tookord, siis seal ma tegin küll ikka väga põhjalikku eeltööd, ja loomulikult ka Rootsi nimede puhul sa pead ikkagi vaatama, et kuidas sa neid õigesti ikkagi enam-vähem hääldad, et kõik ei ole päris nii, nagu kirjapildi peal on, et jah, ei, ikkagi tuleb teha. Et muidu tekib endal ka sellise natuke varga tunne, et sa oled nagu vassid või valetad, et mina ikka üldiselt teen, jah. Ma olin eluaeg kuulnud seda soovitust, ma võib-olla isegi Stephen King ka on seda öelnud, aga et palju kirjanikud on seda öelnud, et enne kui raamat ilmub, siis loe terve raamat kõva häälega läbi, et siis see näitab sulle hoopis teistmoodi seda kõike sõnade voolu, stiili, et sa näed mingeid sõnakordusi teistmoodi. Ja mulle alati tundus see nii totakas soovitus, et ma ju enda peas kuulen silmadega lugedes, ma ju kuulen seda teksti, et miks ma peaksin veel seda suub välja ütlema. Ja siis, kui ma läksin enda raamatut, Minu Prantsusmaa läksin sisse lugema, siis vahepeal ma ei suutnud uskuda, mis lause monstrume ma olin sinna tekitanud. Kes suudab lugeda nii pikka lauset, kus on 14 erinevat aastaarvu ja mingisugune 15 täiesti tundmatut prantsuse kirjanikku, et kuidagi nagu seda häälega välja lugeda, see oli nii selge, et see oleks nüüd välja jätta, sellest oleks võinud 3 lauset ja et see tekst hakkab hoopis teistmoodi elama, kui seda valjusti lugeda. Ja nüüd ka lasteraamatuga, et olen aru saanud, et see, et ma lasteraamatut enne ilmumist läbi ei lugenud kõva häälega, see on ikkagi surmapatt, sellepärast, et lasteraamatuid enamasti loetaksegi lastele ette. Ja seda sa tegid ka vist COVID-i ajal, et sa lugesid lasteraamatuid? Jaa, ma tegin isegi, see algas tegelikult kõik praegu väga sobival, kuidas seda siis öelda, ma ei leiagi õiget sõna, kuna Aino Pervik just lahkus siit ilmast. See algas Kunksmoorist ja kuna ma olime kõik ju kodus näitlejad ja mulle jäi kuskile meelde, kuskile tagakukla sagaratesse, et üks mu sõbranna ütles, et kui sina peaksid ikkagi lugema audioraamatu just Kunksmoori. Ja siis ma ei tea, miks ma siis mõtlesin, et hea küll, et teeme siis seda. Ja siis panime kaamera üles ja enne ma ikkagi perekonnaga võtsin ühendust, et kas on nagu korrektne, kui ma seda teen, et see läheb ju Facebooki ja et
mingid autoriõigused või mingid asjad. Just. Ja kuna see sai nii suure kõlapinna ootamatult, et siis me tegimegi koos abikaasaga sellise väikese ettevõtmise nagu Juturiiul ja siis panime sinna ka teisi autoreid ja siis lõpuks läks asi isegi niimoodi, et minust sai ootamatult tööandja, et ma kutsusin oma kolleege lugema. Mulle see osa sellest asja ajamisest küll väga ei meeldi, et mulle ei meeldi utsitada inimesi, et tundsin ennast nagu natukene niimoodi, et kuule, kas sa oleksid nõus ja kas sa tahaksid ja enamjaolt kõik alati tahtsid ja lugesid ka väga lahedasti. Aga et ütleme, kui ma oleks tahtnud sellega edasi tegeleda, siis mulle oleks meeldinud, kui mul oleks olnud mingi manager, kes minu eest selle töö oleks ära teinud. Aga jah, see oli väga, väga tore ettevõtmine, et ma loodan, et ka kõik mu kolleegid, kes osa võtsid sellest, et nad nautisid seda. Aga Kunksmoor raamatuna, kas see on raamat su lapsepõlvest või nagu, et ma küsin seda sellepärast, et see on raamat, millest räägitakse nii põlevate silmadega, aga ma mäletan, et mina lapsena, ma ei kujuta ette, mis vanus see oli, kui ma seda lugesin, et siis ma kuidagi kas ei saanud tast aru või et loomulikult ta oli raamat mu riiulil, aga ta ei olnud mu lemmikute seas, sest ta ei ole ka nagu väga laps või nagu ta ei räägi lastest või ta ei räägi loomadest või et räägib just vanast naisest jah, kes on küll ise väga lapsemeelne, et ta on väga mänguline ja väga lapsemeelne ja temas on see, mida me kõik võib-olla täiskasvanuna igatseme ja otsime, et see laps tema sees oli kogu aeg esil. Aga ma pean ütlema ka, et lapsena mind vaimustas võib-olla pigem see, et keegi naine elab üksinda kuskil saarel ja kuna meri on mulle olnud hästi südamelähedane, siis kõik need looduskirjeldused ja need männikäbid ja need liivaluited ja siis need kivid ja need linnud ja see mind nagu õudselt tõmbas. Aga ma pean ütlema, et ikkagi Arabella oli minu raamat. Seda on ka öelnud väga paljud tüdrukud, et Arabella igavesti südamest. Vist jäin korraks vaitsest, mul tuli klomp tuli korraku praegu, aga pärast neid võrratuid lasteraamatuid, et sel ajal ei olnud noorte raamatuid eriti, et kas sa mäletad ka mingit üleminekut, et mida sa lugesid pärast lasteraamatuid või oligi mingi lugemispaus või et mis nooruki eas? Jah, see on väga hea küsimus ja ma ise, küllap seal midagi oli, aga ma ise mäletan ka oma, ütleme siis lugemistest sellist asja, et kui ma lõpetasin Naksitrallid, siis ma läksin nagu kohe kuskile täiskasvanute kirjandusse ja järgmine raamat, mida ma mäletan, oligi Forsythide saaga, mida ma lugesin ka niimoodi, et ma tulin ära põhikoolist, ei läinud edasi, ma põhikooli ajal õppisin balletikoolis ja ma läksin Õismäe humanitaarkeskkooli, tol ajal olid gümnaasiumid niimoodi keskkooliks ja ma mõtlesin, et appikene, et ma olen tegelenud kogu aeg tantsimisega ja lugenud, ütleme, seal olid küll, tõesti oli ju Seiklusjutte maalt ja merelt, mida võib öelda, et need on nagu natukene sellised noortekirjandus, eks ole, kõik need Jules Vernid ja siis Nils Holgersson isegi on selles sarjas ju ilmunud ja kõik neid me ju ikkagi lugesime, Musketere ja seda võib ju ikkagi öelda, et see on nagu noorsookirjandus, aga võib-olla mitte päris. Aga, ja mina väga palju Seiklusjutte maalt ja merelt ei lugenud ausalt, et see oli rohkem selline poiste teema minu meelest. Turundatud nagu poiste. Jah, et kõik need Pantrikuru vangid ja kõik need olid meil kodus kõik olemas. Ivanhoe ja ma ei tea, mis asjad, seal olid kõik ilmunud, mingid kummalised Sannikovi maad ja mingid pealkirjad, mida ma ikka võtsin, kui see raamaturiiulist välja, siis vaatasin neid, seal olid veel mingid pildid natuke õudsed, et ma panin alati tagasi, et ma nagu ei hakanud neid lugema. Ja siis ma tõesti võtsingi selle John Goldsworthy Forsythide saaga ja see oli vapustav lugemiselamus, et mulle nii väga meeldisid need tegelased, need karakterid, see Inglismaa, see olustik, siis need inimesed, kuidas muutus, ütleme see, et selline aadli seisus muutus järsku siukseks nagu kodanlase seisuseks ja kõik seal oli nii palju sellist, mis mind vaimustas tohutult. Ja üldse ma lugesin küll ka nii palju, kui Mirabilia sarjas olid need Agatha Christiesid, et neid ma lugesin ka, ma arvan, kuskil seal tüdruku eas.
või noh, ütleme mingisuguses sellises hilispuberteedi eas, et see Inglismaa mind kõik väga, väga vaimustas. Ja kui ma siis lõpuks sinna läksin, siis ma nägin hoopis teistsugust pilti ja ma arvasin, et ma lähen sellisesse Agatha Christie maailmasse, kus juuakse kella 5 teed ja siis see oli hoopis midagi muud, see Inglismaa, et see oli kerge niisugune kultuurishokk, aga noh, ma ütlen, et see oli minu idealistlik käsitlus sellest, et jah. Mina mäletan ka hästi suure lugemiselamusena, mis ma võisin olla 12-13, kui ma lugesin Ohtlikud suhted, mis on siis ma ei tea, 18. sajandi Prantsusmaal siis lugu mingi kirjades kirjutatud romaan, siis lugu mingist võrgutamisest ja mingist kihlveost ja praegu mõtlen küll, et no ei annaks ise seda 12-aastase tüdrukule lugeda, aga... Sellest on ka tehtud suurepärane film. Daniel Day-Lewis ja Michelle Pfeiffer mängivad seal. Ja selle uus versioon siis on Cruel Intentions, mis on siis ikka Seda ma ei olegi vist. Aha. Ja, seda soovitan ka vaadata, et see on kuidagi, et kui see kõik toimuks tänapäeval, siis mis oleksid need asjad, aga ka see oli juba 20 aastat vana film. aga jah, et see, et ma kujutan ette, et sul see Forsythide saagaga oli võib-olla midagi sarnast kui mul selle Ohtlike suhetega, et ongi et mingi teine ajastu, teine riik ja siis see kujutlused, mis sul tulevad silme ette, et siis... Ja me olime ikkagi tol hetkel, kui mina lugesin need Forsythide saagad, me olime ikka vabaduse tuuled küll puhusid, aga me olime ikkagi suletud ühiskond. Et jah. Mis raamatud veel on sul elus korda läinud või oluliselt kuidagi olnud? No pärast neid Naksitralle algaski siis selline klassikalise kirjanduse aeg, et ma lugesin tõesti neid Forsythide saagad, siis lugesin neid John Fowlesi Maag, mis mind väga mõjutas. Väga pikk selline Kundera periood oli mul, ma lugesin kõik tema eesti keeles ilmunud romaanid, see Olemise talumatu kergus mind väga puudutas. Mulle väga meeldis Madame Bovary, Flaubert'i oma, et sinna noorusesse jäi, ütleme, selline klassikalise kirjanduse aeg, et pärast hilisemas eas, ütleme, ainult seotud näitekirjandusega ma olen lugenud klassikat, aga klassikalisi romaane, võib-olla vene kirjandust olen lugenud hilisemas elus ka Dostojevskit, aga praegu on kuidagi keeruline võtta klassikat kätte, ma pean tunnistama, et ma ei tea, miks, võib-olla peaks uuesti proovima. Ja siis juba tuli selline nüüdis, kuna hakkas ka väga palju seda tõlkekirjandust ilmuma, et siis algas ka minul sellise nüüdiskirjanduse lugemine. Ja üks raamat ikkagi, mis mind mõjutas just selles võtmes, et kuidas on võimalik üldse niimoodi kirjutada, oli siis Stieg Larssoni Lohetätoveeringuga tüdruku see triloogia. Hilisemad on küll, ei ole enam tema kirjutatud, on nii-öelda tema siis, kuidas seda nimetatakse, siis temast ajendatuna või ja see romaan oli tal ju ka sahtlisse kirjutatud tegelikult ja avaldati minu teada postuumselt pärast tema surma. Et see oli nii põnev, et mul olid peopesad kogu aeg higised, kui ma seda lugesin ja need tegelaskujud ka, rootslased on teinud väga hästi sellest 3 osast koosneva filmi, nagu täispikad filmid on kõikidest romaanidest tehtud. Aga ikkagi raamatud on alati palju paremad kui filmid. Väga vähe on selliseid filme, mis ületavad, ütleme, raamatut. Võib-olla isegi selle sama Kundera Olemise talumatu kergus film on väga hea. Ka Daniel Day-Lewis mängib seda Thomasit. Aga ma ei tea, kas ma seda filmi nägin ka üsna ammu aega tagasi, aga lugesin seda üsna ammu aega tagasi, et ma nüüd täpselt ei mäleta, kas see film tõepoolest ületab ka seda romaani. Aga see Stieg Larsson, jah, et ma mäletan, kui lapsed olid väikesed ja käisime perega Rootsis, Stockholmis, siis nad pidid kannatama seda, et ma tahtsin kõik need kohvikud ja need tänavad läbi käia, kus Mikael Blomqvist ja Lisbeth Salander, siis seal, kus nad elasid ja kus nad tegutsesid. Et ma tean, et Stockholmis tehakse ka mingisuguseid tuure nende radadele, aga mina nii kaugele ei läinud, aga siis üks kohvik, kus Mikael Blomqvistiga hommik espressot jõi,
sinna tuli siis ikkagi kesklinnast natuke vantsida. Mäletan, mu tütar oli juba nii väsinud, et kas me peame? Ma ütlesin, jaa, me peame. Ja siis, kui me kohale jõudsime, siis oli selline täiesti tavalise 5-kordse maja all olev selline coffee shop, et seal ei olnud mitte midagi erilist, aga ma ikkagi käisime, väga hea kohvi oli seal tõesti, et käisime ära ja sõime neid kaneelpullareid seal, nii et aga jah, see on tõeliselt hästi kirjutatud, tõeliselt põnev ja võib-olla see minu, ma olen ka lugenud palju kriminaalromaane, aga kõik kriminaalkirjandus ei ole nagu hea, et aga seda võib ju kõikide teoste kohta või kõikide raamatute kohta öelda, et see on tõeliselt hea, ma ütleksin, et mind ikkagi see vapustas ja vaimustas väga. Jah. Ja selle all sul on üks huvitav raamat kaasas. Jaa, see on nüüd see Charlotte Weitze, ma arvan, et kuidagi taani keeles Weitze hääldatakse seda või Veitse, ma ei tea täpselt, mis on siis Rosaarium ja see, ma arvan, on üks kõige omapärasemaid raamatuid, mis ma elu sees olen lugenud, et siin on inimesed, kes on nagu taimed ja taimed, kes on nagu inimesed ja vaarema, kes on ühtlasi ka vaarisa ja see kõik kuidagi muutub ja teiseneb ja me oleme kõik, siin on ka ajalooliseid hüppeid ja lõpuks jõuab see siis tänapäeva välja ja kuidagi see selline see taimemaailmast natuke ulmeline selline süžee viib kuidagi selleni, et me kõik oleme tegelikult üks. Et minu isa oli väga suur loodushuviline ja väiksena õpetas meile igasuguseid taimi ja lilli ja puid tundma. Nende nimesid, mis on minu jaoks kuidagi täiesti enesest mõistetav, et ma tean, mis on huulhein ja härghein ja mingid minu eakaaslased vaatavad mulle sükse näoga otsa, et kuidas sa tead selliseid nimesid on ju. Ja minu jaoks on olnud kuidagi see hästi loomulik alati, et ma olengi olen nagu osa sellest suurest elusloodusest. Ja mul on alati väga valus, kui ma autoga sõidan, et ma näen kuskil mingisugust kähriku või rebase poega, kes on kuskil rataste all hukka saanud, et ma alati mõtlen, et aga tal on kuskil ema ja tal on võib-olla õed-vennad kuskil pesas ja et ma saan aru, et see on kergelt selline võib-olla kõva häälega seda juttu ei tahaks rääkida, aga ühesõnaga see on väga-väga tõeliselt huvitav ja just mind vaimustas see, et kuidas selline fantaasia on. Et just kui see oleks kõik päriselt juhtunud. Aga ta on niivõrd omapärane ja ta on niivõrd erineb sellisest tavalisest olmelisest elust. Ta on täiesti kuskil mingisugustes teistes dimensioonides. Ja väga mulle meeldis ka, ma lugesin ka eelmine aasta, see on huvitav ka, et see on debüüt Vaalaluu teater, Joanna Quinn on vist selle autor, ja see läheb natukene ühte sarja sellega, et mulle meeldivad väga sellised just kui nagu konkreetsesse ajaloolisesse aega paigutatud lood, aga mis ei ole tõesti sündinud lood, vaid on, et mis siis kui. Ja ma arvan, et üks suur osa sellisest kirjanduse võlust ongi see, et mul on võimalus rännata niimoodi ja mõelda, et mis siis kui oleks olnud selline asi. Ühed teised sellised raamatud on näiteks Elizabeth Gilberti Tüdrukute linn ja siis inglise keeles on see The Origin of Things, aga kuidas seda eesti keeles oli Jumalik puudutus. Jah, mis siis räägib ka Jumalik puudutus räägib ühest naisbotaanikust, kes on ka taimeteadlane ja teeb kuidagi sellise tolle ajastu kohta 19. sajandi seal alguse pooles või keskel naisterahvale omapärase karjääri valiku, et ta hakkab teadlaseks ja kuidas toimub armumine ja kõik, ühesõnaga see on nii huvitavalt kirjutatud romaan. Ja teine on Elizabeth Gilbertil on see Tüdrukute linn, mis on siis 40. ja 20. vist New Yorgis. Ja samamoodi see Vaalaluu teater ju keskendub Esimese maailmasõja sündmustele ja ühele perekonnale seal Dorsetis Inglismaal, Lääne-Inglismaal. Et
et mingis mõttes ka Jaan Kross on ju niimoodi kirjutanud, et ja mul on ka tegelikult Krossi romaanid, võib-olla mitte kõik, aga väga on tegelikult ka meeldinud. Et tema ju mängib ka selle küsimusega, et mis siis kui, et see inimene oleks sattunud sinna, et see ei ole ju päris dokumenteeritud ajalooline tõde, aga et see on selline mõttemäng või selline hüperpool, et on selliseid romaane on mul alati olnud põnev lugeda. Üks selline raamat on ka varsti ilmumas. Justin Petrone kirjutas romaani inspireerituna sellest, et Rolling Stones käis 60-ndatel Helsingis esinemas ja siis vahepeal mõneks päevaks justkui kadusid ära. Et mis siis juhtus? Mis siis, kui nad tulid paadiga üle Eestisse? Ja mis nendega siin Eestis võis juhtuda, kui nad käivad, ma ei tea, kolhoosist kolhoosi või kuidagi, siis kui ta esimest korda rääkis mulle sellest mõttest, siis mul oli mingi, et ma armastan seda, nagu mingi palun kirjutas ära, ma juba tahan seda lugeda. Ja et siis ta kohtub kõigide legendaarsete Eesti, ma ei tea, kirjanike, kunstnike, muusikutega, et geniaalne, meil on sellist raamatuid vaja. Ja on. Ja väga mulle meeldis ka, mul on see on mu ema käes, mul ei ole seda kaasas praegu, oli eelmine aasta ka lugesin muuseas ka sellel ajal, kui ma kirjutasin seda, sest see oli hästi paks, üle 600 lehekülje, kui ma kirjutasin seda Anneli Peebo raamatut, et siis sealt ma sain palju inspiratsiooni, just mitte üldse loo mõttes, vaid kuidagi sellise ma ei oskagi öelda, mis see oli, mis mind seal võlus, aga see autor on siis Lydia Sandgren, ta on rootslane ja tema romaan Kogutud teosed, mis räägib ka ühe perekonna loo, üks ema, kes siis kaob ära ja mis siis juhtub ja sõprus on seal ja siis see tütar hakkab nii-öelda siis kirjastusmaailmas toimub tegevus. See kõik on hästi toredasti kirjutatud, hästi selline ja kõik, mis puudutab Rootsit, on mulle natukene sümpaatne, nii et selles mõttes jah, see oli väga tore lugemiskogemus, et ja mind ka hämmastas, ma pärast veel otsisin selle autori kohta, ta on tegelikult kõrgharidusega kraadiga, siis doktorikraadiga psühhiaater, kes töötab siis oma erialal ja see on tema debüütromaan, mille ta kirjutas niimoodi, et tal oli veel väike laps, ärkas hommikul 5:45, kirjutas senikaua, kuni tuli laps üles ajada ja hommikusöök talle valmistada, ta lasteaeda viia, siis ta läks oma päevatööle ja siis niimoodi nägid tema päevad välja, et see on nagu hämmastav ja inimene kirjutab debüütromaanina üle 600 leheküljelise teose, et see on tore. See on imetlusväärne. Ja üldse mulle meeldib ka tänapäeval, mul on siin kaasas ka need teosed, mida ma hiljuti olen lugenud ja siis üks, mis on mul pooleli, mis on ka tore ja üldse tegelikult mul on nii suur respekt nende inimeste ees, kes ükskõik mida nagu kirjutavad, et ma ei taha kunagi kritiseerida neid. See on nii suur asi juba, kui sa kirjutad mingi loo valmis paberile ja inimesed loevad seda lood nii-öelda täiesti teise maailma, et see loomeprotsess, ma tean, kui raske see on ja et ma ei taha väga kritiseerida, aga ma siis ütlen seda, et mulle meeldivad tegelikult raamatud, mis on paksud ja milles ei ole peatükid sellised 1,5 leheküljelised, vaid on ikkagi natuke pikemad, et ma saan aru, et tullakse vastu inimestele, tänapäeva inimestele, et öeldakse, et on raske keskenduda ja et isegi juba osadel inimestel on seda A4 raske algusest lõpuni omandada ja läbi lugeda. Et siin raamatus on ka, ütleme ikkagi sellised lühikesed peatükid ja ma igatsen tegelikult see, et ma võtan kätte ja ma nagu loen seda kaua. Et mina tahan nagu ikkagi lugeda pikalt, et ja mulle meeldivad ka peatükid, mis on pikad. Aga see on väga põnev ja ütleme isegi põnevus romaanile lähenev selline ilusti kirjutatud lugu tegelikult. Mis selle pealkiri on? Vaevatud maa. Ja see, ma just ongi ootamatu, et ma võtsin enne puhkust endale ühe portsu raamatuid ja mõtlesin, et ma loen need läbi ja nüüd ma nüüd see saab ka kohe läbi, et olen läbi töötanud ja need kõik räägivad ühel või teisel moel armastusest. Aga see on täiesti juhuslik, et see niimoodi juhtus, et mul ei olnud mingisugust plaani hakata lugema armastusromaane ja nad räägivad armastusest täiesti, ütleme, väga erineval moel, et siin on samuti üks Rootsi kirjanik, viimane kunstiteos on tema romaan
Sofia Lundberg, mis räägib siis ka armastusest ja sellest, kuidas võib-olla niisugune vanemlik armastus ja mis juhtub siis, kui lapsed jäävad sellest ilma ja leidub inimesi, kellel võib-olla omal pole lapsi, aga kes oskavad pakkuda seda armastust lastele, kes on jäänud armastusest ilma. Ka väga ilus ja mõtlema panev ja selline lugu, mis soovitan lugeda. Siis siin on, see raamat meeldis mulle väga, Anna Politano Tere kaunitar. Natukene on mul alati hirm võtta kätte selliseid menukeid ja menuautoreid, et mul oli isegi, ma pean tunnistama, Kivirähuga niimoodi, et tükk aega kõik rääkisid sellest rehepapist ja et nii äge ja nii lahe teos ja ma olin hästi kaua kuidagi niimoodi, et aga siis muidugi, kui ma selle läbi lugesin, siis ma sain aru, et see on lihtsalt nagu vapustav teos, et ma võtsin ka selle Anna Politano, sest ta on ka nagu bestselleri autor, võtsin kätte nii, et hea küll, ma loen ta siis läbi. Ja see osutus hästi ilusaks looks, mis räägib siis ka armastuse tervendavast mõjust ja ütleme ka õdedevahelisest armastusest ja ka romantilisest armastusest ja mis see võib teha, kui sa hakkad armastust sundima sinuga ja inimesega ja mis võib teha selle suhtega või kui sa planeerid ette mingisugust tunnet, mida võib-olla vastaspoolel ei ole. Et ilus lugemine oli see, mulle väga meeldis. Ja siin on siis ka üks lugu armastusest, Melissa da Costa, need järgnevad päevad, mis on ka natuke karm oli alguses see lugemine, et siin oli üks naine, kes peaaegu samal ajal kaotab nii oma abikaasa kui oma veel mitte sündiva lapse. Ja see juhtub kõik nii-öelda, nagu praktiliselt ühe päeva jooksul, ja kuidas ta siis inimene, kes on kaotanud armastuse, leiab selle uuesti läbi selle, et ta läheb kolib linnast ära maale, leiab sealt sellise vana maja, kus on ja leiab ootamatult sealt endise majaomaniku päevikud. Aga siis mitte sellised suured heietused, vaid iga kuupäeva juurde on kirjutatud umbes nii, et rohida maasikapeenart, katta viljapuid, eemaldada umbrohi sealt ubade juurest on ja siis ta hakkas nagu uurima, alguses ta läheb sinna majja, tõmbab kõik kardinad, paneb aknaluugid ette, ta ei taha isegi päeva ega päikesevalgust näha, aga siis, kuidas ta hakkab sealt vaikselt välja tulema tänu sellele, et ta leiab selle aia ja hakkab tegelema aiaga, hakkab istutama lilli, hakkab hoolitsema nende eest, lõpuks leiab veel oma loomingu tänu sellele ja nii öelda siis nagu terveneb. Et ka selline lootust pakkuv lugu tegelikult, mis algab võrdlemisi traagiliselt, aga jõuab ilusa lõpuni. Ja sama on siis Evald Arendtsi Armastus halbadel aegadel, kus on siis üks naine, kes on kaotanud oma mehe ja ta leiab uue armastuse ja mis siis kõik juhtub, et kas see läheb nii lobedalt nagu pealtnäha võib paista, et kui küpsed inimesed armuvad, et kas see on üldse võimalik ja mis see siis teeb, et kas ta on samasugune kui noorusarmastus või selline teismelise armastus, kus kõik tundub nagu meripõlvini ja kõik on justkui võimalik, kui sa oled sellises eas, aga et kui sa oled juba küps inimene ja nii-öelda elu keskpoolel või sealt juba isegi üle astunud, et kas see on siis õnn või see on õnnetus, et läheb nagu läheb, aga siin lugege siis, saate teada, kuidas läheb. Või selle raamatuga mind on intrigeerinud see, et mul on seda palju soovitatud ja ka alati öeldakse, et see on niisugused vanemad küpses eas inimesed ja siis praegu jäin jälle mõtlema mingi, aga mis see tähendab, kas see räägib 80-stest, räägib ta 60-stest, räägib ta 40-stest, et mis see küpsiga siis selles raamatus on? Otseselt ei ole siin öeldud, aga ma arvan, et see peategelane naine on, ma arvan, kuskil minu vanune 40, tahtsin öelda 7, aga ma olen natuke vanem kui 47. et kuskile sinna 47-49 kanti on see naine.
aga mees on temast natukene noorem, mees on näitleja, mistõttu mul oli ka seda huvitav lugeda, et ta on teatris ja ta väga vahvalt kirjutatud, tõesti ka selline natukene noh, mingis mõttes, ma ei taha öelda, et edev, aga selline nagu mõnikord näitlejad võivad olla selline hästi sügavust otsiv inimene, et ja tema on alguses suhtes ja siis tema naine ka huvitavalt loodud karakterid, et jah, nagu ma enne ütlesin, et kui on raamat hästi kirjutatud, ükskõik, ta ei pea olema mingi tohutu sügav, nii sügav, et põhja ka ei paista, on ju, aga kui ta on hästi kirjutatud, siis ta on minu jaoks juba teenib oma seda eesmärki, et ma mäletan, kui ma paar aastat tagasi olin lõpetanud Hölebeki Kaart ja territoorium ja proovinud läbi pureda ennast sellest Murakamist ja noh, muidugi Hölebek mind ikkagi vaimustas, mulle meeldis, aga midagi oli seal ka sellist, mis läks nagu liiale minu jaoks ja see oli kõik ikkagi selline nagu sundimine ja siis ma olin maal ja mul ei olnud ootamatult mitte midagi lugeda ja ma leidsin sealt ühe päris paksu, ka ma arvan 600 lehekülge Anita Burrow kirjutatud GH-ga Koerataltsutajad vist oli selle pealkiri ja see oli Varraku ajaviite romaanisarjas ilmunud selline, ma ei teagi, kuidas see oli sattunud minu raamaturiiulisse, kas mõni vanem sugulane oli selle sinna jätnud või ma olin ka selle ise endale ostnud, ma ei tea. Aga kuna ma armastan väga koeri, siis võib-olla võimalik, et ma olin selle ise ostnud. Ja ma lugesin seda ja see vaimustas mind juba see lugu, need karakterid, see, kuidas see kõik jooksis, kuhu need inimesed olid sattunud, kuhu nad paigutusid, kuidas ilmnes nende loomus ja siis ma mõtlesin, et mis see kirjandus siis on, et kas see on minu jaoks lihtsalt ühed sõnad, millest ma pean ennast läbi purema või see on üks lugu, mis viib mind endaga kaasa ja vaimustab mind ja kui ma olen selle ära lugenud, lõpuni lugenud, mul on hea tunne. Ja ma mõtlen, et ma arvan, et ikkagi see viimane, et seal võib olla vahel midagi, mis mind raputab või tekitab must, et kui õudne või paneb mind kaasa elama või et see ei pea kõik olema nagu ilus, aga mulle peab jääma mingisugune selline mingisugune selline hea tunne peab sisse jääma, isegi kui see on võib-olla õudne, mida seal kirjutatakse. Aga et ilmtingimata ei pea kirjandus olema minu jaoks nii sügav, et põhja ka ei paista. Ja kusjuures mulle ka hiljuti soovitati tungivalt sealt samast Varraku ajaviite romaanist just romaani ja siis öeldi, et ära lase ennast sellel ajaviite romaanil või sellel, nagu ma ei tea, natukene edeval kaanel eksitada, et see on tõsiselt hea romaan ja see nagu, et on lihtsalt nagu eksinud siia ajaviite sarja, et kes see on ka, kes nagu paneb sellele kirjandusele selle tiitli, et mis on ajaviide ja mis on kvaliteetkirjandus, et siis ma mõtlesin ka, et nii huvitav, et ma ei olegi seda sarja kunagi vaadanud, sest ma juba nagu enda peas arvan, et ma loen midagi literatuursemat, aga et siis keegi ütleb, et aga kes ütleb, et see ei ole literatuurne? Just nimelt ja siis ma ka uurisin selle kirjaniku kohta, kes kirjutas selle Koerapidajad ja see mind vaimustas väga, et ta oli vist 40-ndates, kui ta üldse avaldas oma esimese romaani ja siis ta sai tohutult menukaks kirjanikuks, sest et ta hakkas muudkui kirjutama tänu sellele, et nende turismitalu, mis oli kuskil seal Inglismaal, kaotas nii palju raha, et ta pidi nagu, ta mõtles, et mida ta siis teeb, et seda päästa, seda talu ja ta hakkas kirjutama. Ja lõppkokkuvõttes sai temast bestseller autor. Et see mind nagu selles mõttes, et kunagi ei ole liiga hilja ja mõnikord on vaja sulle sellist müksatust, et näed, millise pöördeelu võib teha ja sinust saab kirjanik, eks ole. Ja tõesti väga hästi kirjutatud romaan oli see Koerapidajad. Pealkirja on küll selline, aga ma mõtlen, ajaviite asemel võiks mõelda, et see on tore ajaveetmine. Et see on palju nagu... Ajaveete romaan. Jah, ajaveete ei kõla jälle eesti keeles võib-olla hästi, aga et ajaviide on nagu selline, et... Raiskamine. Jah, raiskam, aga see vastupidi, see on just sisukalt täidetud aeg. Kas sina keemiatunde lugesid?
ei lugenud kahjuks jah, ma tean selle raamatu kohta küll jah. Et sellega oli ka nii, et kui see ilmus, siis oli kõikides keeltes, kus ta ilmus, väga paljudes keeltes, kõigis oli selline tohutu bestseller ja kohe tehti seriaal ja nii. Ja siis et see oli autori esimene raamat, et tuli see Bonnie tuli siis kusagilt maa alt meile nagu superstar kirjanikuna. Ja alles kui ma olin lõppu jõudnud, siis midagi tahtsin guugeldada selle kohta ja siis sain teada, et see autor oli 67, kui ta kirjutas oma elu esimese raamatu. Mul tulevad ihukarvad püsti. Ja see on nagu nii hästi kirjutatud raamat, see sai kohe globaalseks bestselleriks. Aga et ongi, et võib-olla kui ta oleks proovinud 50-aastasena seda raamatut kirjutada, siis tal ei oleks olnud kogu seda elukogemust, seda tarkust, seda inimeste mõistmist, tundmist, et ta karjäär oli olnud reklaaminduses, et siis ilmselt nagu selles reklaamindusest on õppinud väga palju võtteid, kuidas inimestel naha alla pugeda ja et siis see on ka üks neid asju, mis ma kogu aeg inimestele, kes soovivad kirjutada raamatut, aga kardavad, et kuidagi paljud arvavad, et sul peab olema nagu 15-aastasest saati see kutsumus või et sa pead olema nagu, ma ei tea, Eesti filoloogiat õppinud selle jaoks, et kirjanikuks saada, et tegelikult maailmakirjanduses on väga palju neid lugusid, kus ma ei tea, pankurid hakkavad kirjutama, raamatupidajad hakkavad kirjutama ja nad on meie mõned kõige tähtsamad kirjanikud, kes meil üldse maailmakirjanduses on. Et kas sina ka üks päev romaani kirjutad? No ei, kuidas seda öeldaksegi, et ära ütle ei ja lei. Et need on kõik väga inspireerivad lood, millest me siin rääkisime, et ja mul on palju mõelnud ja palju oleme kodus ka vaielnud selle peale, et kes on näitleja ja et kas näitleja on see, kellel on näitleja haridus või see, kes astub lavalaudadele ja mängib. Ja et mina olen tuliselt pooldanud alati seda, et sul peab olema teatud haridus selleks, et olla näitleja, aga tänapäeval võib-olla enam nii väga ei pea ja tuleks lahti lasta sellest kinnistunud nagu mõttest, aga kirjanik võib ju tegelikult olla igaüks, kes oskab hästi kirjutada, et selles mõttes võib-olla päris kirjanikele, kes ma ei taha kelleltki tööd ära võtta või kellegi sellist kuidagi väiksemaks teha, et nendele võib-olla see mõttekäik ei meeldi, ma ei tea, ma ei taha kedagi solvata, aga tegelikult, kui sa hästi kirjutad, siis sa oledki ju kirjanik. Et tänapäeva maailm on ütleme natukene võib-olla teistsugusem kui Flaubert'i ajal. Ja ka see, et tõesti, et kirjutamist tänapäeval on ka võimalik kuhugi maani õppida, et sa saad vaadata igasuguseid, ma ei tea, YouTube'i videoid, igasugust masterclass'e, sul on netist lõputult raamatuid, mis õpetavad, kuidas paremini kirjutada, et ongi, et eriti kuna Eestis ei ole võimalik kirjanikuks õppida, nagu sellist nagu üheski ülikoolis ei ole seda, et siis ongi, et igaüks õpib ise, igal ühel tekib enda stiil ja ma ei tea, mulle tundub ka nagu paratamatu, et kui sa loed nii palju ja sa oled loovinimene, et siis ma tahaks näha, et Elisabeth Reinsalult ei ilmu romaani, nagu nüüd ma välistan selle, nii et ma väga ootan. Aga sul on veel üks raamat kaasas? Jaa, lugesin seda kevadel, see on Piret Raua Keedetud hirvede aeg. Ja mulle väga meeldis see teos, on ka nagu selline tüdruku suureks kasvamise lugu ja võib-olla on ka asi selles, et ma väga hästi mõistsin seda peategelast, et me oleme tegelikult Piretiga käinud ühes ja samas koolis, 7. keskkoolis, mis on praegu Inglise kolledž. Seal oli väga palju sellist äratundmist just meie lapsepõlve. Ta on minust küll natuke vanem, aga ütleme kõik see nõukogude aja kasvamise surutis ja nüridus ja õudus on siia väga hästi sisse kirjutatud. Need inimesed, kes olid nõukaajal, elasid kõikides majades, olid ühed ja samad tüübid olid nii-öelda esindatud. Aga ka see kuidagi see koolielu tundus ja need õpetajad ja pedagoogid ja kõik tundus mulle väga tuttav. Ma samastusin väga hästi selle tausta ja selle peategelasega ja ka selline sõbranna, reetmise, selline truudusetuse, selline teema on siia toredasti sisse kirjutatud,
et soovitan väga ja minu arust Piret Raud, mul on tema eelmisi romaane ka lugenud, et aina parem ja parem on kogu aeg, et mulle väga meeldib, kuidas ta kirjutab ka. Aitäh sulle tulemast. Aitäh selle inspireeriva lugemisvaliku eest, et ma siit küll üht-teist pean ette võtma. Ja nii huvitav see Rosaarium, et ühel hetkel, kui see ilmus ja ma pidin seda siin tutvustama, siis või et üheks eelmise aasta parimaks raamatuks vist nimetati ja ma ei olnud seda lugenud ja siis seda nagu siin tutvustades ma ütlesin ka, et nagu see, kuidas inimesed seda raamatut kirjeldavad, ma ei saa täpselt aru, mis asi see on, aga et mitte keegi pole mulle varem nii huvitavalt ühest raamatust rääkinud kui kõik inimesed, kes on sellest raamatust rääkinud, et ma kindlasti loen seda. Kindlasti loe jah, et tõesti, kuidas sa kirjeldasid seda, siis see lugemiskogemus ja elamus on täpselt selline, et sa loed ja ei saa käest ära panna, sellepärast et sa ei saa täpselt aru, mis asi see on ja kuidas on see võimalik, et keegi on mõelnud niimoodi. Et see on ikkagi tõeliselt vaimustav kogemus oli see. Suurepärane. Aitäh sulle. Aitäh kutsumast. Mina jään ootama su järgmist raamatut, mis iganes žanrist see tuleb. Ja aitäh sulle ka su Veeru eest, et ma hakkasin seda lugema, kui sa seda hakkasid kirjutama ja alati see tuleb nagu sõõmvärsket õhku ja kaminasooja ja kõike, mis sealt iga kord tuleb. Et palun jätka seda, et me väga ootame. Suur tänu. Aitäh. Ja aitäh teile, armsad lugejad, vaatajad ja kuulajad. Meie kohtume jälle 2 nädala pärast ning seniks soovin teile head lugemist.